Oxodido sin ganxo to Ozana ogbe toɖiɖo tɔn ji. Agunxo lɛ kpo otoxo lɛ kpo, mi bo tɛ to bo se, bo se. Ahwangbazangbe azan 14tɔ akpɔɛsun xwe 2024tɔ he mɛ mi te tɔn sɔn xoɖɔtɛn Ozana FM ogbe toɖiɖo tɔn, xoɖɔtɛn agun protestant méthodiste Bénin tɔn, xɔntɔn toɖo mitɔn, mi ɖɔ do mi omɛ kpo. Mi kudo hwemɛ, xota he ji wiwa mitɔn na sɛn ɖo lɛ ye wlɛ ɖi. Osɛ fifo he ja, nuwiwa agbahwinhwlɛn tɔn ɖaxo ɖokpo na yin bibasi nɛ he yin asafigbɛ agun protestant méthodiste Bénin tɔn lɛ kpo jɛ nukɔn na tito enɛ, yɛhwenɔ e nɔ kpe nukun do onuxogbɛ enɛ go to agun protestant méthodiste Bénin tɔn mɛ, ye hun nu sɔn osɛ ɖe ɖo vo lɔ ji to gbɔjɛzangbe he wa yi. Agun Ebenezer Kalavi tɔn wɛ kɛ alɔ yi tito mɔnkɔtɔn. Jajinɔtɔ ɖaxo agun protestant méthodiste Bénin tɔn, ɖɛɖizangbe he wa ye ze afɔ yetɔn sɔ yi Ganvie bo yi nɔ kɔnɖokpɔ sinsɛn tɔn mɛ kpo agunvi lɛ kpo. Ayajɛ he sɔ awo hia to tɛn enɛ mɛ, mi na yi e ji to wiwa mitɔn ojlɛ ehe tɔn mɛ. Xozeɖotomɛ na mɛ mitɔn ojlɛ ehe mɛ tɔn na sɔ hɛn mi yi agun Saint-Esprit tɔxwɛ tɔn mɛ, ehe basi nuwiwa hun hwɛjijɛ xwe etɔn tɔn to gbɔjɛzangbe he wa yi. Sɔn sɔ he wa yi, ɖɛmɛnu he yin ɖiɖe yɔyɔ do gbɔn voɖiɖe osun ɛnɛtɔ he wa yi tɔn mɛ na do sɔgan yin gbeyiɖɔtɔ otovi lɛ tɔn, ye ko jɛ afɔ ze yi azɔntɛn yetɔn ji to Xɔgbonu fi na do sɔgan mɔ se ehe yin azɔn he ye na zɔn ye bɔ e na yi wa to nyi otovi lɛ tɔn mɛ to agba ɖɛmɛnu lɛ tɔn ji. Enɛ mɛ ce lɛ, xota e mi ɖe tɔn dinvie lɛ nɛ, mi jla miɖe ɖo, mi ni yi nukɔn to wiwa ehe lɔ mɛ. Mi sɔ vɔ nu ɖɔ do mi hwla ɖokpo do gɔ. Gaston Mɛte wɛ to mɔ lɔ ji dɔn bɔ mi do to Gisèle Zannu sin ogbe se. Sɔn gbɔjɛzangbe he wa yi he yin azan 12tɔ akpɔɛsun mɛ mi te tɔn do jɛ gbɔjɛzangbe he ja azan 19tɔ akpɔɛsun ɖokpo lɔ tɔn wɛ osɛ ɖe ɖo vo hanjigbɛ asafi lɛ tɔn na agun protestant méthodiste Bénin tɔn e ko yin nuhun sɔn ji. Agbahwinhwlɛn godotɔ do gbɔn ohan kpo nuxixo asafi lɛ tɔn kpo dali. Sɔn ojlɛ ɖe mɛ wɛ ye ko ze tito agbahwinhwlɛn nɛ tɔn ɖo te bo ko to yiyi basi sɔn kanɖo lɛ mɛ biɔ agbegbe lɛ mɛ. Be agbahwinhwlɛn nɛ ye na wa klita na to osɛ fifo he ja bɔ ehe yin asafigbɛ he ɖu to agbahwinhwlɛn tintan he ye basi to agbegbe lɛ ɖokpo ɖokpo mɛ lɛ ye na wa nɔ agbahwinhwlɛn godotɔ lɔ nu. Mi na do xia mi ɖɔ tito ɖaxo enɛ agun Jerusalem ye na wa tɔn mɛ wɛ na yin bibasi te bɛ sɔn axɔluzangbe azan 17tɔ do jɛ gbɔjɛzangbe azan 19tɔ akpɔɛsun he mɛ mi te tɔn. Jɛ nukɔn nɛ enɛ, gbɔjɛzangbe he wa yi, agbahwinhwlɛn ɖevo yin bibasi na do ɖe asafigbɛ he tin to agbegbe Kalavi Lac tɔn mɛ lɛ na ye ni do sɔgan yi agbahwinhwlɛn godotɔ lɔ sin tɛnmɛ. Hangbe alɔkpa alɔkpa lɛ wɛ sɔ awo xia to agun Ebenezer Kalavi tɔn mɛ to gbɔjɛzangbe he wa yi enɛ. Mɛɖaxo Cyprien Atɔjinu he yin ɖokpo to ye mɛ e nɔ nukɔn bo ɖe kɛn na hanjigbɛ asafi tɔn enɛ lɛ, e kɛ nu ɖo azɔn he ye yi wa lɛ ji to agun Ebenezer Kalavi tɔn mɛ. Azɔn he mi wa hwejɛ kpodo asafi sin gbɛ lɛ kpo. Okɛn ɖe jɛ na mɛ ɖokpo ɖokpo sin azɔn ɖe wa. Kɛn lɔ wɛ mi yi jo. Na mi wɛ yin kɛn ɖetɔ he ylɔ ɖɔ jury. Yo mɛ ɖe na ɖe kun, mɛ na ɖe azɔn ɖe wa xia. Mɛ ɖokpo ɖokpo sin azɔn ɖe wa, o sin kɛn wɛ. E jɛ ɖe mi do wa azɔn lɔ wɛ. Mi ca kɛn na mɛ ɖokpo ɖokpo sin azɔn ɖe wa. Na yi mɔ tɔn do awu wle do gagbe. Ye ma do azɔn anɔ hunvi mɔnkɔtɔn mɛ. Na nukɔn yi hanji asafi lɛ tɔn wɛ zɔn wɛ mi do bayi do mɔ. Mɛ ɖokpo ɖokpo do kɛn tɔn gbo wɛ. Azɔn ɖe mɛ ɖokpo wa sin kɛn wɛ ye nɛ. Enɛ mɛɖaxo Cyprien Atɔjinu gbe tɔn wɛ mi ɖo to din. Yɛhwenɔ Mawunyɔ Mathias Sagbohan he yin yɛhwenɔ e to nukɔn na asafigbɛ agun protestant méthodiste Bénin tɔn lɛ kpo to tɛn enɛ mɛ e to kpɛdo na Oklunɔ be gbɔn godo e wa kɛ nu ɖo le he na tito he kpo lɛ e na yi ɖo to bibɛnu osɛ he tɔn kaka do yi gbɔjɛzangbe he ja. Mi ɖo to yɛhwenɔ Mawunyɔ Mathias Sagbohan. Mi to kpɛdo na Jiwheyɛwhe na azɔn ɖe wa bɔ mi do gbɔn région alɔkpa alɔkpa mɛ. Ye ma tɛ kpe kpo ko lɛ kpo go bo gbɔn. Eye mi gbɔn e sukpɔ to nukun mitɔn mɛ. Yewo lɛ mi ɖo na kpli to jimagbe azan 17tɔ kpoɖɔ azan 18tɔ kaka jɛ sɛgbe mi na bayi sinsɛn kpɛdido tɔn. Flɛn wɛ mi na wlɛn agba ɖi bo na yi ajɔ na mɛ wlɛn agba lɛ. Azan 12tɔ wɛ xwe lɔ bɛ. Sɛgbla mɛ mi ɖokpo na do ɖɛ xo bo na do nu alɔkpa alɔkpa lɛ basi kaka jɛ azan 17tɔ e nu agba wlɛn ɖaxo tintan bɔ mi na basi to yi na wa. Satidegbe azan 18tɔ mi na sɔ bayi bɔ sɛgbe mi na do kpɛ. Gigo mi kpa na Jiwheyɛwhe. Enɛ be tito enɛ lɛ kpo ye na yi nukɔn to e mɛ to sɛ lɔ mɛ. Gbɔjɛzangbe he ja wɛ ye na wa kli ta na agba hwinhwlɛn enɛ he nyi ojlɛ he ye na do do ajɔ omɛ atɔn he ɖu to ehe nyi agba hwinhwlɛn Asafi gbɛlɛ tɔn ji he ye na yi basi axɔluzangbe kpo ɖɛɖizangbe he ja kpo. Agun Jerusalem ye na wa tɔn wɛ na kɛ alɔ yi tito enɛ lɛ kpo he nukɔntɔ agun protestant méthodiste Bénin tɔn lɛ ye ze ɖo te na vɔfɔn ɖagbe Asafi gbɛ agun protestant méthodiste Bénin tɔn lɛ kpo. Ɖɛɖizangbe he wa yi, janjinɔtɔ ɖaxo agun protestant méthodiste Bénin tɔn, yɛhwenɔgan Kpɔnjesu Amosu Hunsa, ye ze afɔ yetɔn sɔ yi Ganvie bo yi basi sinsɛn kpo agunvi lɛ kpo. Xomɛhunhun wɛ nyi na agunvi lɛ na do sɔgan mɔ afɔ nukɔntɔ tintan agun protestant méthodiste Bénin tɔn he wa ye de. Kpo ayajɛ kpo wɛ ye yi xo bo ɖɔ nu do yɛhwenɔgan Kpɔnjesu Amosu Hunsa bo sɔ xo ɖɛ ni e. Mɔ wɛ ye sɔ biɔ alɔgɔ na adagbigbo agun Ganvie tɔn. Mi ɖo to ɖe bɔ ɖo ɖe go yetɔn to van Charles Eyitayo Yayi tɔn nu. Ajiɔn Jacob, vice-président Ganvie ɖaxo tɔn. Tomɛ ɖe mi wa kpodo président kpo, e hɛn xomɛ hun na mi wu Ganvie lɛ wu gan. Jijɔho Jesu tɔn na kɔn deji. Eyin e xo ɖɛ do agun lɔ ji ɖo hwe ɖe kpekpe nu, Mawu na yi ɖɛ etɔn se. Oɖɛ etɔn na wa azɔn gbɔn Bénin lɔ kpete. Mi ɖo vivɛ Mawu ɖɔ ni vɔ agun lɔ hɛn oxɔ lɔ, alɔ mitɔn ni kpe xɔ lɔ go, na mi ni basi. Ogan lɛ, ye jɛ aga dɔn na ye ni flin mi, bo lɛkɔ do mi go, na mi ni tɛ kalo, bo sɔ pletier lɛ kpo na xɔ lɔ. Nu e ɖɔ mi te nɛ. Mi ka vivɛ Mawu ɔsun ɖɔ ni gɔ alɔ na mi ɖo agun lɔ mɛ. Agunvi lɛ kpo ni mɔ agbɔ. Okwɛ ni tin agun lɔ mɛ. Yɛhwenɔ lɛ ka fuflu mi. Mawu ni ze yɛhwenɔ. Ovi mitɔn lɛ ni se tonu, bo ze alɔ yɛhwenɔ tɔn. Nu e din mi te lɛ nɛ. Mawu na gɔ alɔ na ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ. Nyɔnɔfun François, trésorier agun Jerusalem yɔyɔ Ganvie ɖaxo tɔn. Président sin wiwa, e hɛn xomɛ mitɔn bɔ ya ya na mi. To mitɔn mɛ fi jikun ma ja gbeɖe ɖe président wa jikun sɔ ja. Jijɛ e biɔ to ɔ mɛ nɛ. E hun xomɛ na mi, bɔ gbigbɔ mitɔn sɔ hun de go, bɔ sɔ xo ɖɛ na mi, bɔ mi sɔ yi ɖɛ tɔn. E nyɔ mi nukun mɛ, bo sɔ jɛ acɔ. Minyawande François, yɛwheɖɔtɔ gigɔtɔ agun Ganvie tɔn mɛ. Mi ɖɔ nu do jikpɔ yɛwhe, bɔ yɛhwenɔgan mitɔn Kpɔnjesu Amosu Hunsa, e basi afɔ ɖiɖe ɖokpo jɛ mi de to to mitɔn Ganvie. E xomɛ hun ɖaxo ɖe na mi, bɔ agunvi lɛ kpo ta ya jɛ. Bɔ mi sɔ mɔ to egbe lɔ ɖɔ mɔ lɔ hwenu wiwa etɔn, jikun sɔ ja. Do ya mɔ jɔmiɔn ko kpe mɛ kpo. Mi do kpɛ na Jiwheyɛwhe yɛwhe. Agun Ganvie tɔn, ayigba ji mi te. Mi yi ayigba lɔ to 30 octobre 67. Mi jɛ tukla kaka kaka kaka, e ma kpa mi. Bɔ yɛwhenɔ Moïse Sagohan wɛ wa xɔ avun bɔ mi do mɔ ayigba lɔ yi. To 15 décembre 2000, mi wa do xɔ lɔ do. Bɔ xɔ e do yi basi. Mi do kpɛ na Jiwheyɛwhe yɛwhe. Ɖɔ mi basi xɔ lɔ kaka jɛ fi le e jɛ. Mawu ni gɔ alɔ na mi na azɔn ɖe kpo lɛ kpo. Mi sɔ basi na fifonu xɔ lɔ tɔn. Enɛ be mi na nyɔɛ ɖɔ yewu agunvi agun Ganvie tɔn lɛ he mɔ afɔ ɖiɖe janjinɔtɔ tɔn wa ye de, xomɛhunhun yetɔn wɛ mi ɖo to dinvie sɔn onu ɖokpo ɖokpo yetɔn lɛ tɔn mɛ. Mi tɔn sɔn Ganvie, mi na lɛkɔ wa agbegbe xulɛnu ɛkpɛ tɔn ji bo na yi kan ɖo Kpɔgidi tɔn mɛ. Na do ɖɔ na mi ɖɔ gbɔjɛzangbe he wa yi, agun protestant méthodiste Saint-Esprit Tɔxwɛ tɔn he tin to kan ɖo enɛ mɛ, e basi nuwiwa hunhwɛjijɛ xwe kpo ɖagbe nyɔɛ kpɛdido etɔn tɔn kpo. Ojlɛ ayajɛ tɔn wɛ nyi na agunvi lɛ, jonɔ he ylɔ lɛ kpo agun nukɔntɔ lɛ kpo na do sɔgan nɔ kɔn ɖo kpɔ mɛ. Bɔ jɛ nukɔn ye basi sinsɛn, sinsɛn he mɛ ye mɔ yɛhwexo yi te ɖo xogo gbɔjɛzangbe lɔ tɔn ji sɔn onu yɛhwenɔ Esaïe Dasɛkpɔ tɔn mɛ. Be mi na nyɔɛ ɖɔ yɛhwenɔ enɛ e na nukunmɔjɛnumɛ ɖokpo ɖokpo yetɔn lɛ tɔn ɖo xogo lɔ he ɖɔ ɖɔ be mi nɔ se ogbe Jesu tɔn nugbo nugbo ji. Le he tito xwe enɛ tɔn ka ye ɖo bɔ ye do se ehe nyi yɛhwexo enɛ godo, ye wa basi kpɛdido bɔ jinu sisa e sɔ wa hodo gbɔn godo. Mɛɖaxo Jonas Hunsu he nyi nukɔntɔ titomɛ oxwe tɔn to agun Saint-Esprit Tɔxwɛ tɔn mɛ, e do xia mi bo ka sɔ gbɔn yɛkan lɔ mɛ bo tɛ ɖɛ nunyawle yetɔn ji to vivɔnu hunhwɛjijɛ lɔ tɔn godo. Mi do kpɛ na Jiwheyɛwhe na ɖagbe he to bibasi na mi to alɔnu alɔnu. Na sɔn ehe nyi février mɛ ɖo ko bɛ tito lɔ lɛ. Na kpɛdido alɔkpa alɔkpa lɛ, bɔ kpokpo lɛ kpo sɔ to yiyi to nisi nisi mɛ. Eyin ɖɔ mi tɔn sɔn flɛn ehe wa nyi tito ni azan he kpo to godo ehe lɛ mɛ tɔn lɛ, kpokpo lɛ kpo sɔ to yiyi to nisi nisi mɛ. Vogbingbɔn kpataki he ɖe mɛ wɛ nyi ɖɔɖɔ mɔ lɔ, eyin ɖɔ mi ze ehe nyi ozan kpikpa tɔn he mi basi wa yi to vendredi passé. Nu mɔnkɔ ma jɔ to agun mɛ fi kpɔn. Bɔ kpataki ɖɔ nyi ɖɔ mɔ lɔ, hwenu mi ylɔ ehe nyi nɔvi nyɔnu mitɔn Euphrasie Hunsu bɔ e wa, mi mɔ ɖɔ mɔ lɔ togun lɔ tɔn sɔmɔ. Bɔ agun do to fi to hwejayi lɔ kpataki kaka bɔ ayi do hɔn. Mɛ lɛ ma tɛ jlo na do sɔgan do yi. Mi to nu ɖɔ do jonɔ lɛ kpataki ɖɔ mɔ lɔ fi he ye hɛn sɔ bo do wa, Jiwheyɛwhe na sɔ na ye hugan mɔ. Nu nyanwle mitɔn na jijɛ hunhwɛ ehe lɔ wɛ nyi ɖɔɖɔ mɔ lɔ, mi jlo, mi mɔ ɖe xɔ lɔ te ɖo. Mi do kpɛ na Jiwheyɛwhe ɖɔ xwe he wa yi, e wle awu na mi bɔ mi wo basi nu he mi jlo to xwe he wa yi. Bɔ mi jlo na xɔ ayigba bɔ mi wo sɔ xɔ. Kpoɖɔ xwe he din, mi jlo na do gɔ xɔ mitɔn gba. Xɔ lɔ na do na acɔ Jiwheyɛwhe na do do, parce que mi wu mɛ kpo wɛ tin to xɔ ɖagbe. Bɔ xɔ he mɛ Jiwheyɛwhe mi na ka na sɛn Jiwheyɛwhe te ma na jɛ acɔ. Donc mi jlo na vɔvɔ xɔ lɔ klɔn, bo na vɔvɔ gba, bo na mɔ to ze daga. Bɔ eyin ɖɔ mɔ lɔ mɛɖe tin to agbegbe lɔ mɛ, e na nyi ɖɔ mɔ lɔ wi agun tɔxwɛ tɔn e tin lɔ nugbo. Enɛ be agun tɔxwɛ tɔn e tin nugbo to kanɖokpɔgidi tɔn mɛ to agbegbe Xɔgbonu tɔn, agbegbe Xulɛnu Ɛkpɛ tɔn ji. Agun Cité de Grâce Hwɛzunmɛ tɔn wu wɛ mi na yi dinvie bo na ɖɔ na mi ɖɔ gbɔjɛzangbe he wa yi, agun enɛ basi okpli ɖaxo agun tɔn do gbɔn yɛkan sinsɛn gbɔjɛzangbe enɛ lɔ tɔn dali wɛ ye do basi okpli enɛ. Nɛnɛ tɔn yɛhwenɔ André Tɔvi Huji kpo Flora Agbokannu Agboɖeji kpo he to nukɔn na agun enɛ, ye mɛ kpo sin afɔ e sɔgbe to sinsɛn enɛ sin otɛn mɛ. Mɔ wɛ nukɔntɔ agun lɔ tɔn lɛ, nukɔntɔ gbɛkpikpli lɛ tɔn kpo titomɛ alɔkpa alɔkpa tɔn kpo gɔ na agunvi lɛ ye wu mɛ kpo ma gbɔ awu kpo na do wa okpli enɛ sin otɛn mɛ. Eyin ɖɔ okpli enɛ e nyi zize ɖo ayi na do sɔgan basi ovɔ gbɔn ji azɔn he ye wa lɛ tɔn, kpoɖɔ na do basi ogbeɖiɖo hlan dali agunvi lɛ tɔn, le he na ninɔmɛ agun lɔ tɔn te to gbigbɔ sin ali ji, to nutindo sin ali ji wɛ, akwɛ sin ali ji kpo nu ɖevo lɛ kpo, na ye ni do yi azɔn wa na vɔfɔn kpoɖɔ nukɔn yiyi agun Cité de Grâce Hwɛzunmɛ tɔn lɔ kpo. Do gbɔn enɛ dali, mɛ nɔ kpe nukun do ehe nyi titomɛ he nɔ wa azɔn na nukunkpe nu he nyi nutindo agun lɔ tɔn lɛ go, mɛɖaxo Gaëtan Kɔkɔsu, e basi ogbeɖiɖo azɔn he titomɛ etɔn e nɔ wa tɔn to agun Cité de Grâce Hwɛzunmɛ tɔn mɛ. Mi ɖoto mɛɖaxo Gaëtan Kɔkɔsu. Mi ze nukun mitɔn lɛ kpɔn aga na mi mɔ ɖo, mi na mɔ ɖɔ e nyɔ akpɛ. Wɛ kpoɖo mi nɔ biɔ xwe yɔyɔ mɛ, e ma ko to mɔ ɖ'ayi gan co mi ɖu xwe lɔ. Amɔ jlɛ mɛ, mi mɔ ɖɔ kplɛ kpekpe gba fi, bɔ e nyɔ akpɛ ganji. Amɔ e ma sɔ to ɖe te ɖo wo ɖe jijɛ bayi ba. E do xia ɖɔ azɔn tin bɔ mi ɖo na nu wa hwekpokponu. Mi na mɔ ayɔyɔ lɛ, ni mi kpɔn acte 7 nɛ lɛ mɛ, poussière. Yɛwhenɔ, hwɛ kpoɖo mi nɔ jɛ sinsɛn lɔ ji, kabi hweɖe mi bɛ sinsɛn lɔ, e na mi nuɖuɖu gbigbɔ tɔn. E ɖɔ ni mi se to na gbe Jiwheyɛwhe tɔn, nu ɖagbe kɛɖɛ na nɔ kɔ ɖo mi ji, bɔ mi na mɔ do na Jiwheyɛwhe tɔn hwekpokponu. Amɔ ni e wa jɔ, bɔ lanmɛ mitɔn mɛ e gbɔjɔ, bɔ mi nɔ wa ɖo faiblesse, bɔ mi ma se to na gbe Jiwheyɛwhe tɔn, mi na mɔ ɖɔ mɔ lɔ, nu ɖe ma ji ɖo na jɛ lɛ, e to jijɛ. Le linge sale se lave en famille. Mi ni cɛncɛn mi te. Yisenɔ lɛ kɛɖɛ kpli to fi. Ni nuɖe ma jɛ, e jɛ mi ni ɖɔ. E nɔ wa jɔ, bɔ mi nɔ mɔ bonbon sin flo lɛ, bonbon sin wema lɛ to cɔci mɛ. Mi nɔ mɔ torchon perdu lɛ, ɖe mɛ lɛ wo su dɛn, mi nɔ mɔ to banc lɛ mɛ, kɔmɛ kɔmɛ. Mi nɔ wa mɔ aɖɔ sin wuntun lɛ ni e xu, mi nɔ wa mɔ to carreau lɛ ji. Be jɛ ɖo mɔ. Akpa ɖevo ji, ni mi tɔn jɛ fi ɖe mi nɔ yi nugbo do te. Fi ɖe ma jɛ ɖɔ gbɛtɔ ni bayi nuɖevo te, ye nɔ bayi ɖo fi ɔ. Fi ɖe jɛ ye nɔ xɔ alɔ ɖo, ye gan bayi nuɖevo do finɛ. Eyin nuɖevo e ma jɛ acɔ. Donc mi na kan yi ha ɖevo. Mi ɖɔ nu do yɛwhenɔ, bo ɖɔ nu do nukɔntɔ agun tɔn lɛ kpo kpakpata, bo sɔ ɖɔ nu do mi lɔsu agun lɛ. Enɛ be mi na nyɔɛ ɖɔ ye basi ovɔgbɔn e ji azɔn he ye nɔ yi wa lɛ tɔn to titomɛ alɔkpa alɔkpa mɛ to agun Cité de Grâce Hwɛzunmɛ tɔn mɛ na ye ni do vɔ nu lɛ jla ɖo na nukɔn yiyi agun enɛ lɔ tɔn. Mi tɔn sɔn enɛ ji, mi na yi ehe nyi agun wɛnɖagbe tɔn he ylɔ ɖɔ Kana de. Ɖɛɖizangbe he wa yi, agun wɛnɖagbe tɔn enɛ he ylɔ ɖɔ Kana, e basi xo ɖiɖɔ kpo xojlazɔnwatɔ lɛ kpo ɖo ninɔmɛ oto mitɔn Benɛ tɔn ji kpla do nujijɔ wuwlu tɔn he sɔ awuhia to voɖiɖe he wa yi lɛ godo. Enɛ wɛ zɔn bɔ ye basi xo ɖiɖɔ mɔnkɔtɔn ehe mɛ ye biɔ sɔn otovi lɛ kpo si na do yi azɔn jijɔ otɔn wa fi ɖe kpokpe ehe na ye tin te. Apɔsteli Rocher Dossou e tɛ ɖɛ ji na mi xo ɖiɖɔ he ye basi to bɛ ɖokpo etɔn mɛ. Mi ɖoto nu e na e ɖɔ. Mi to akɔta mitɔn Benɛ na fifa nu nɔɛ mɛ. Bo sin xo mi ɖɔ mi ylɔ togan ɖɔ le na lɛ gbɛ te gbɔn bɔ xomɛgble tin to ayiha lɛ mɛ, linlɛn lɛ mɛ, na sɔgan do wa danu. Mi biɔ togan ɖɔ ke ɖɔ ni ɖɔ ke xo ɖe sigan ɖɔ ni ɖi nyɛ sigan kɛ basi, gbɛ ɖɔ ke fifa na gbɛ nɔ to lɔ mɛ, ni tɛnkpɔn bo bayi na wɛ mɛ tintan ɖe hɛn na dɔn fifa xo to to lɔ mɛ. Bɔ mi biɔ ɖɔ Jiwheyɛwhe ni yi gbigbɔ wiwe tɔn do gɔ alɔ nɛ na sɔgan do yi mɔ. Bɔ mi sɔ ylɔ xlan mɛ mi ylɔ to yovogbe ɖɔ opposant lɛ, eye mɛ ma to xo ɖokpo dɔ kpekpo lɛ, mi ylɔ ye ɖɔ ni jo nu e yin ojlo yetɔn lɛ do, bo ɖike na fifa ni tin to to mitɔn Benɛ tɔn mɛ. Na ni fifa ma tin to to mitɔn Benɛ tɔn mɛ, ati togan, ati mɛ mi ylɔ ɖɔ opposant lɛ kpo mɛ kple kpata kpo, tukla e biɔ mɛ kpo kpata mɛ. Wɛ zɔn mɛ ɖɔ ke mi biɔ do gbɔn nuyiwa ye dali na sɔgan ɖɔ ke e ma ko gbɔ hwenu. Mi hɛn mi sɔgan do mɔ fligɔ yi bɔ gbigbɔ Mawu tɔn na sɔ gɔ alɔ na mi. Fifa kun te gan, mi ni xo avun na Oklunɔ ni bo dɔn to mitɔn. Devizɔnwatɔ Oklunɔ tɔn Rocher Dossou, ogbe etɔn wɛ mi ɖo to din. To xoɖiɖɔ enɛ sin yɛkan mɛ, ye wa to ɖɛ tɛ ji ɖɔ agunvi hwɛkpedo nyi agunvi oto wu mɛ wɛ e tin te be nɛnɛ tɔn agunvi ɖo azɔn titengbe bo na yi wa to toxo sin ali ji na fifa nugbo lɔ e ni do nyi ɖiɖo ayi. Mi sɔ ɖo to e hwla ɖokpo do gɔ. Ne e ɖɔ agun, e taidi mɛ gbɛtɔ lɛ nyi agun lɔ be. Ne e vɔ ɖɔ to, gbɛtɔ lɛ vɔ nyi to lɔ. Donc oto mitɔn to mima we ji, ɖe ye ylɔ mouvance, ye ylɔ opposition. Din ɔ, mɛ ɖokpo ɖe to oto ɖokpo lɔ nyi lɛ wɛ vɔ nyi agun lɔ. Donc nyɛ fi din oto Béninois yi mi, ça veut dire que to Bénin tɔn mɛ. Donc ni to fi din, nyɛ na ylɔ ɖe ɖɔ opposant, vɔ nyɛ ɖe na ylɔ ɖe ɖɔ mouvancier. Donc ni ɖɔ ke ylɔ ɖe ɖɔ opposant ɔ, e ba ɖɔ ke ma vɔ nyi togun Jiwheyɛwhe tɔn ba nɛ. Donc amɔ togun Jiwheyɛwhe tɔn sɔ ɖe na yi to to ɖe mɛ sɔ, wɔ ɖo na ze gbe tɔn ɖaga bo xo ɖɛ ɖɔ gbigbɔ mima tɔn ni ma biɔ mi mɛ blo. Ni tɛ kpɛ bɔ tɛ e tɛ nɔ président Talon wɛ nyɛ yi wanna bo ɖe gbɛ wanna mɛ ɖe lɛ, ka nɔ mɛ ɖe wɛ yi wanna bo gbɛ wanna président Talon ɔ, un ɖo na ɖi wangbla sɔn ɖe mɛ bo xo ɖɛ na to ce to kan fifa mɛ. Donc e jɛ mɔ ji, ye ma vɔ nɔ yi ɖɔ ke nyi mouvance ka nyi opposant ba. Donc mi mɛ ɖe agun bɔ gbigbɔ Mawu tɔn gɔ mi mɛ lɛ, ma na ɖɔ mouvance ka opposant, mi lɛ mi na biɔ miɖe mɛ bo na xo ɖɛ bo na biɔ alɔgɔ Mawu tɔn sɔn nɔ mɛ wa, ne mi ti kan ɖɔ kpowun nɛ. Enɛ be mi na yɔnɛn ɖɔ enɛ lɛ basi owɛn e tin to agunxo sin akpaxwe. Fie mi na yi gbɔn godo din vie, otoxo ji mi na yi bɔ ɖɛmɛnu lɛ sin agba ji mi na yi. Na do ɖɔ na mi ɖɔ sɔn osɔ he wa yi, ɖɛmɛnu yɔyɔ he yin mima mɛ ciantɔntɔ na oto mitɔn Benɛ tɔn, ye jɛ afɔ yetɔn ze wa agba ɖɛmɛnu lɛ tɔn ji ehe tin to Xɔgbonu fi na do kpɔn le he ye na yi azɔn wa ɖo na oto mitɔn Benɛ tɔn. To ye mɛ 23 lɔ lɛ mɛ, nyɔnu ci ɖokpo wɛ tin to ye mɛ he basi ɖɛmɛnu he ye ɖevo na to azan 28tɔ jidosun mɛ mitɔn sɔn tɔn. To bɛ ɖokpɔ mɛ, ye mɛ 50 linlan mɔ wɛ ko ze afɔ yetɔn wa agba ɖɛmɛnu lɛ tɔn ji he yin tintan to osɔ he wa yi. Ɖɛmɛnu yɔyɔ mima mɛ ciantɔntɔ, mɛɖaxo Mathias Kouwanou he ye nɔ ylɔ ɖɔ Akoma, ehe lɛzun nukɔntɔ xoxo tolavi Dangbo tɔn to egbe he gigɔ na xomɛhunhun e kɛnu do ɖiɖe he ye do ɖe taidi ɖɛmɛnu ji bo ka sɔ ma gbe na do wa azɔn na nukɔn yiyi oto Benɛ tɔn. Mi ɖo to ɖɛmɛnu yɔyɔ Mathias Kouwanou. Xomɛ jɛ hun tawun. Un ko niɔ gbe na do nyi din, e dɛn tawun. Nyɛ ɖɔ gan mɛ Mawu dɔn ne ma xo a, a na xo zingi ɖe gbɛn fi bi. Amɔ ɖe gan Mawu dɔn xo din ɔ, mi ma mɔ fi din a. Jiwheyɛwhe gbɛnɔ na ɖike, bɔ fifa nɔ to mi dɔn ji bɔ mi ɔ lɛ, mi a ɖo gbe dɔn, ne e ɖɔ mi ni blo, mi a bi blo. Ma blo nu ya gɔ. Na mi a mɔ ɖɔ togan, Si Jɛgɛ Patrice Talon, e ɖe azɔn wa na to lɔ. Ne mi wa fi, na do gɔ alɔ nɛ wɛ. Ma wa fi na do wa ɖɔ mi ni contre dɔn. Ne mi contre dɔn, mi contre mɛ sɛ mi do fi lɛ nɛ. Ne ye ma sɛ mi do ɖɔ mi ni gɔ to yi godo. Mi wa fi na do gɔ alɔ na Si Jɛgɛ Patrice Talon wɛ. Bɔ to ehe na yin to ɖagbe. Bɔ ɖe ye go ɖe kunnu ɖe na togan bo to lɔ kpo ɖo. Nukɔn yi na tin bɔ ya kunnu ɖe ami tɛgbɛ. To Mawu sin yinkɔ mɛ. Enɛ xɔntɔn toɖomitɔn, wiwa mitɔn ojlɛ he mɛ tɔn ma na sɔ yi nukɔn hugan mɔ. Mi ɖɔ un do ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ tɔn na to ɖo mɛ mitɔn. Gaston Mɛte wɛ nɔ mɔ lɔ ji bɔ mi se ogbe Gisèle Sagbo, vijiji zannu tɔn, vi ye ji azan egbe tɔn ji. Nyikɔ e sɔgan ɖo na ovi enɛ to Gungbe mɛ Klisti sin ali ji, e basi Jona Mawu. Mi biɔ ɖɔ mɛ e ji vi yɔyɔ lɛ kpo e ni kudo ta ɖagbe. Sɔ afɔnnu gan 8 mɛ, Oklunɔ hɛn wa etɔn dɛ mi na sɔ kpe to wiwa ɖevo lɛ mɛ. Kaka jɛ mɔ, jɔmiɔn Oklunɔ tɔn ni kɔn do mi mɛ kpo ji.